Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 30 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, ircuf ghawqmyani dawr-awq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 7-anr nae 14-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Saqmaqliv tsawrhaq zaqmiqzaq tiq ghaq ircuf khawf le gar, ngaq-anr ircuf uicuiv bidawr laf sher laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq-aq, dzaqdzaq dawrdawr zeur-eu gharduq meuq-anr le ur-euq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Nawr-aq, Yurdav tsawrhaq mae. Ngar-aq, Saqmaqliv tsawrhaq ma. Nawr ngaq-anr aqjox-aer ircuf shardawr khmq-eu nya. Yurdav tsawrhaq deuq-aq, Saqmaqliv tsawrhaq deuq-anr nuidav dav-awr, khmqmaq hawr-eu nitseuf tiqgar maqtaf nawr-aq. Yeqsur aer-eu, Miqyaer nae bif lef-eu jeq hawr-eu nawq-anr ircuf shardawr-eu ghaq-anr nawr siqnya lawnmr-aq, nawr aqyawf-anr ircuf shardawr-awr, aqyawf nawq-anr daef-eu saflar bif-eu ircuf bidawr laf taef-a. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, nawr ircuf khawfdov-eu gharduq ircuf banqkeuv maqanr-eu uqtaf, landuq heuduq nafdui dui-eu mae. Daef-eu saflar bif-eu ircuf khoer, nawr aqgar khawf laf-ir-eu dur te. Aqdui-euq aqpoeq Yaqkov nae landuq heuduq ngamaf-anr biftaq yaf-euq mae. Aqyawf maqaer, aqyawf-euq aqli deuq maqaer, aqyawf-euq jeqzaq deuq maqaer, dawqtawvluf landuq heuduq-anr dawr-euq mae. Nawr Yaqkov navmaqtser huiqdzaeq ma laer aermawf-eu maqngeur paq. Ngeur te lor. Yeqsur aer-eu, Ircuf heu dawr-eu tsawrhaq ircuf par maeqlar taef-a. Aerkhawf, ngaq nae bif-eu ircuf dawr-eu tsawrhaq-aq, ircuf maeqlar-eu maqpar baw-ar. Ngaq nae bidawr-eu ircuf khoer-aq, aqyawf lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf, yoerdov-eu ircuf irbyoe pyeuf-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqyawf-anr bif taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Kawrorlardawr-euq meuq-anr dawqdae cangha-ir-euq tsawrhaq, yawqha-anr maqsiq lerni ghawrmawr-euq lafkhoer ircuf-eu ghaq jir ler-eu mae. Guicoer ni ghae-eu jaqlaer baqdanae maqaer, nanrtsar khav-eu baqdanae maqaer, ngaeq-aer dzaeq gawqjawq khoertav paw-aq, ghawrmawr lafkhoer anr-eu dzaruir yawkawr kawr-aer bigui-ir-eu mae. Khoermirnae, dawqdae gha-eu deuq bihaw-eu laer janr taq-euq arbar sanqbof lafkhoer, ircuf yawmyaq myaq-aer dawr-awq laer aertaq-euq mae. Jarlif lafkhoer Yeqsur-anr daefluf-eu ircuf laer aertaq-euq mae. Aqdui-euq nafdui dui-eu loq-eu jeq-anr bibyan lar-eu ircuf laer aermawf-eu mae. Khoermirnae, maqngaer ler coer paq-aer ghae-eu Yeqsur dawq ur dawqdar dar-euq garkawv tiq hmq, ircuf landuq dawqpae pyeuf yaf-euq mae. Garkawv khoer hmq-aq, Yeqsur nae Saqmaqliv zaqmiqzaq tiq ghaq-anr ircuf shardawr gar nae ardanq bae-euq mae. Garkawv khoer hmq-aq, Yeqsur nae zaqmiqzaq khoerghaq-anr aernaeq-eu dawq tiqdawq baqdanae, aryaer huiq-eu dawq ur dawqdar dar-eu tiqjeq pyeuflar-euq mae. Ircuf heu dawr-eu tsawrhaq ircuf par maeqlar taef-a. Aerkhawf, ngaq nae bif-eu ircuf dawr-eu tsawrhaq ircuf maeqlar-eu maqpar baw-ar. Ngaq nae bidawr-eu ircuf khoer-aq, aqyawf lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf, yoerdov-eu ircuf irboe pyeuf-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqyawf-anr bif taef-a. Ircuf maqjav nar, aqdui yawdaef maqdaef nya-a. Yeqsur Kali-anr aqdui-euq kakhof-eu ghaq mae laer siqnya-eu lafkhoer daefluf-eu ircuf-anr aqdui za-euq maqngeur nar, nymq-mr maqaer, mqmaq maqbyav zarzir maqaer, aqdui yawdaef maqdaef nya-a. Iqnan aqyawf-euq daef-eu saflar bif-eu ircuf-anr aqdui dawrnya mae. Kharzif-eu yawqjeq navluf dovle duq pyeuf-eu ghawqshaq gaqnya-eu baoq huiq-eu kakhof-eu ghaq-or, muiqdui shawr duidui-eu daefluf-eu ircuf nae ngar ircuf maeq-eu bi taqler naeqlaf-a. Daefluf-eu ircuf pyeuf-eu Yeqsur taef-aer ircuf maeq-eu saflar-anr bi tsof-ir nya mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrjeuq dawqtawvluf, mqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya, deuq tiq yawq shar dawq car, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrjeuq dawqtawvluf, mqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya, deuq tiq yawq shar dawq car. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya, deuq tiq yawq shar dawq car, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuq tiq yawq shar dawq car, uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma.